võtaks selle järgmise Birgit Õigemäel ütleb, et Julm ja Meri tegid minust naise. Aga kes ta ainult oli? Kuidas nad tegid? Ma arvan, et neid saab neid seda, kuidas nemad temast naise tegid, peaks kuskil pornotuubist praegu vaatama. Või äkki nad ei võtnud seda üles. Aga see on huvitav lause just, et Julm ja Meri tegid must, mitte minust, et must naise. Aga kes see must? Must on küll väikse tägad, ma pole seda äkki Ivar Must. Ja, et äkki ongi Julm Meri ja siin on kirja viga, et must oli ka kambas. Oi juma, see on nii keeruline töö see ajakirjanduse artiklite lugemine. Musta vesu pesemine. Ja, et Julm Meri ja Must kolmekesi koos Birgitis tegid naise. Naise. See on siit teema, see on saanud.